baš kupilo na rijeke. A nema ovo ništa, nema ovo ništa. Ništa, nema ništa. Sve odine dole i sad sve. Ovdje je bila zemlja, bilo posađeno. Ne, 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 Stolpojca. Ja sam ovdje, tamo ovdje ima letak. Dole je zemlja bila, ovdje je nešto kamenje, grijeće. Plus voda je bila iznad. Onda ostalo ovo, nakon povlačenja, ovdje ostalo je ovo. Hajde še jedno odnosno. Vrata mi ljudi zatrpa. Eto uđi sine, pogledaj, eto u frižider isplivo tu. Bože moj moj. Evo satelitska, eto ja vidim sada vidim. Ništa više. A gdje su oni sad smješteni? Ništa, vi što vidu kada se odmore ovdje, u kasano, jeste, jeste, stajala je. Ona je postavljena na spratu satelitska, bila gore. Ništa da, nema, mi smo u gore u kasano, svi. Ne smije se gore živjeti, gore sve popucao. Saš, ovo dok se odgrne i ovo će samo se raspasti, gotovo nema ništa. Ja nema otkuće, ništa ne popucao, sigurno. Nema ništa otkuće, da mi je samo stvar izvuče, ali nemam kuda, imam nešto malo stvarčica gore, što je ostalo. Oni su ostali bez išta. Bez jedne stvari, bez išta, bez garderobe, bez išta. Ništa nemaju ljudi. To je njegovo, to nigdje ne rade. Od jagoda živio, pripremao galone, jedno vreće mu dole odnijelo. Da ide brat jagode da prodaje na cesti. A njeg je za... Gore ti Ilalo, gore vidi. Igore vidi ovi ostalo. Evo i odam. Ovo je tu balkon, ili? Jes. Ovo je od gornjeg sprata. Od gornjeg sprata. Ovo je dole, ovo je dole sprat. Evo, evo prozori, evo vam prozori. Evo i dole. Ovo je nasip ovdje, ovo je nanijelo odasno. Nije normalno. Nešto kaže, šta uza svoja? Sve znam, sve znam. A tu mi je očere izeta, ovo mi je zet. Nikad niko nije došao da... Vi ste uspjeli malo doći da tu ispred kuće? Pa, juče je dijete platilo 20-30 mara, ne znam nija koliko je eura. Šta je sad onji ispratom, on je isto... Ma ne mora se dole, živ, sine, dragi, kao nema... Ne, mislim, uništeno je sve ono. Ma nema sile te. Treba godinu, dvi dana da se samo osuši, kamo nešto više da se uradi. A sredstava se nema. A vama se aplaudira, uradili smo, idemo na to, naša je prioritet Topčić polje. Topčić polje niko ne dolazi da vidi. Nego dođu oni što aplodiraju, samo da drpu pakete i ostalo. Ne znam, je uživa. Ne
sve, evo gore je ostalo, imamo sprat, ostalo, ovo je sve uništeno. Sve je vani izbačeno. Možete masku? Može. Imam. Šta će da donijeti tako? To je sad. Zmija, mala zmija, vnatre u kužina. Kuće. U kujina vnatre, ja najdok mi je obično. Sad ja frlim, eh? Deca se plaća to. Evo. Nije više živa, ne? Je obično. Ама сигурно ви може да има и други змии поголеми внатре. Но има, има. Evo, тоа е, видите, што се пече у ним. И што, как тоа употребите? Машина за суѓе, според. Тепи, тема не мога види. Где сега живите, на горни спрат? Сега живимо горе, а на горни спрат. Морате се добро, морате се добро, пазите, ова е змија. Ето, видите. Opasno jeste, ali sada radimo. Djecu smo, djeca su kod mog brata. I mirni se otvrtno. Ja. Neko mora ovo očistiti, još nema niko, nema još... Gdje su te radne akcije, da dođe da se očisti? Moramo platiti ljude i da čiste. Ili sami izbacivati. Sve očistite ovo, sve sami vi. Da, mi smo to privatno iščistili. A šta, komu ste bili pomoći? Ništa, da je tu komšije, tri momka smo platili i da su to očistili. A pomoć nismo dobili ni od koga. Sami smo to očistili. Ovo kako ih gleda kuhinja, tu kad ste živjeli? To smo živjeli, to je bila kuhinja, tu je bio sto za jelo, tu je bio ugao, tu je bila komoda, vitrina, televizor, normalno, sve ko u jednoj kući. Eto. Ovo je bilo, evo, da vidite, tu je bio mulj, sve je bio mulj, pjesak, voda. Ostale su samo slike, tu je bila dnevna, tamo je bila spavača i gore imam, evo imate stepenice, gore je ostalo. Znači ova rasipana, već se isto, kužina i... Kužina, kubina, ništa, je li ovo za upotrebu, pogledajte. I ovo drugo je sve na kanari vani, sve što je bilo tu, tamo smo ih njeli vani. A vi sušte živete ovo tu će? Mi živimo, ja, muž i troje djece. A djeca sad nisu tu, djecu sam odvela kod brata i evo nazvojemo. Da, kakva pomoć imate, ne više potreba sa, što vi treba najmanje? Pa evo, treba nam da očistimo. Treba nam onaj ovog drug rajnigung, da se ovo očisti, da se istruže, da se ovdje je do laminat. Ovo se mora dignuti. Mislite da imamo želite da se žive učiti tu brak? A moramo očistiti. Mora se očistiti, sredit, ovo gletovat, okrećit, što ja znam. Dezinfekcija, može biti podrum ako ne možemo živjeti. Što da radimo sa gornjim spratom? Znači, vaš se ušte ne ide s njima, to nikako pomoć. Ništa, ništa, nismo dobili ni akcije, ni pomoć, ništa. Morali smo platiti tri momka koja su radila tu na dnevnicu, platili smo i radili su, sve su... Da li bilo neki da provjeriš te da to održavati? Molim? Da li bilo neki da provjeriš te da to uđeti? Ne, to dolazili su, popisivali to iz Zenice, ništa, ništa od pomoći. I znate kad živete? Molim? Znaju da ti živite? Pa znaju, kako ne, ima i drugi kuće, komšija još gore. Znaju, znači li nema sredstava, se mora očistiti, dezinfekovati. Ja, nama sad treba pomoć da se ovo očisti. Evo, pogledajte da je to bila kuća normalna sa grijanjem, sa svim. Sasvim normalno. Znači vam treba i sredstva za dezinfekciju, lopate, čizme, maske, hrana. Čizme imamo, čizme imamo, nama treba ovog drug rajnigung. Da se ovo očisti, da se ovo dezinfekcije, da se ovo sve izbaci i onda poslije vidjet ćemo ako se bude moglo tu živjeti. Da se ovo prvo očisti, ove podove sve treba dignuti, izbaciti. Dole do mrtve ploče, dole ima isto ploča, beton. Ovdje nema, školske uspomene, ostalo samo to. A ima li podove? Ovdje, evo je voda bila. Ništa ostalo nije, sve možete. Školske uspone imam još sina, dole je bila slika, gore je na ušpi. To je sve iskuće izbačeno. Uništene vama trebaju i stvari, i čišnje. Možete snimiti vani tamo gdje su stvari izbačene, sve je tamo. Normalno hrana, da dalje možete čist nastaviti. Ja. Treba. Sad nam treba najprvo da se ovo sapere, da se opere, dezinfekcija i onda da se okreći pa da vidimo. Za čistenje to? Ja. Ne sredstvo, onaj Hochdruck Reinigung. Hochdruck Reinigung i onda. Onda poslije nam trebaju, agregat nam treba. Što je bilo više, evo, to je sve tu. To neće ni otpad prijutiti.
Ovo je nešto što se nije moglo ni na papir staviti, nije se moglo ni nacrtati, ovo je nešto što se je moglo samo doživjeti. Međutim, ja u prvom momentu kad je moje dijete onaj gore spašavajući stradalo, hvala Allahu Đelešanu da je onaj ipak evo danas nakon ovoliko vremena, možda 15-20 dana, on je već ustao pa je pomalo krenuo sa štakama da radi. U svemu ovome kažem na samom početku, znači ovdje je njegovo auto i 2 godine što je radio, što je zarađivao pošteno, oformio je sebi jednostavno firmu, alat je imao tu, znači on je inače autolimar. Alat mu je sav otišao, auto mu je jednostavno, evo kao da nije postio onaj dole, zatrpano je bilo u ovoj dole avliji. Znači ono je auto bilo u avliji zatrpano, međutim od njega ništa nije se moglo spasiti. Ali eto kažem opet, u svemu ovome, najsretniji sam bio kad sam čuo da je stigao u bolnicu živ. Jer nisam mogao svoju Sumeju, što kaže prvo šehida u istoriji stama, 4. razred, nisam je mogao ostaviti kad smo bili i kad su nas izvlačili na Miljuškaru, kaže ne može dijete se držati. Međutim, ona je sve svoje knjige iz 4. razreda stavila u jednu vreću i kad smo prešli na most, kad su nas plašili, onda smo je tek uzeli knjige i bacili u dijete, rajde. Prvo mjesto je život na tu čovjek na... Na prvo mjesto da čovjek spasi svoj život. Da, normalno. Drugo da je posle dojenja. Metak se, ako Bog da može... Ako Bog da, sve će se nadoknaditi, međutim, kažem, onaj, za mene satisfakcija za stanu u životu budućnosti jeste moje dijete. Hvala Đelešanu, kažem, ja sam gledao po ovaj prostor od bilke od ove kuće, vidio sam ga da nije skočio nazad, znači bio bi ispod. Allah mu je dao tako i uvijek je svakog poznao, svi ga ovdje znaju. Znači, skočio je na zid i površina ga je ponijela, jest ga ugruhalo, jest ga sve, ali ja kažem opet, Allah će sigurno pomoći onome koji je pomagao. Staće onako Bog da na svoje noge. Ima li ovdje života za buduće? Mislim, što se tiče kuća, da li se na ovom zemlju može praviti ponovo kuće? Zašto se tiče kuća, ovdje onaj... Međutim, mogu samo ovako da kažem, za nas, ovi koji smo doživjeli ovo, vjerujte mi, u 12 sati opet mi smo muški ti koji možemo jednostavno... Bilo spasavao je gore, prvi je dio, ovaj gornji dio, krenu, prve kuće koje su poletile, njega su ponijeli. I kako je sad? Pa dobro je, sa štakama je već pomalo krenuo, daj Bože, ima šalim prima je ove dvice. Ima što se nekako krenuo? Ima, ide sad na fizikalno, s puno me dvice, pomalo kreći, ne smije mi puno udruhan, to... To je, hoće sigurno. To je to. Koliko vrijeme traješ ovo dok zapanjaš? Ovo dok se ne nema. Ovdje je bilo 3 dana non stop, 3 dana i 3 noći padanje non stop je bilo. Znači 4. dan je krenulo spašavanje i onda smo se evakuisali ovdje gore na ovaj teren. Ove kuće su nas primile, znači gore smo otišli. Znači tu smo proveli 2 noći, čekali smo ovo i dolazili su helikopteri, međutim gore je to tlo. Visoki napon je bio, nisu se mogli spustiti. Međutim, znači 3. dan smo mi evakuisani dole kroz ovaj dio, napravili su nam prolaz i tako da smo se 3. dio spali. Koliko vreme ste bili gore? Pa 2 dana i 2 noći. Međutim, mi smo samo, pazi, muški smo, dobro, mi smo svoje familije, da. Djecu, žene prebacili do Zence i vratili se normalno ovdje. E to je to. Ja sam morao svakih 4 dana da odlazim gore i u takvoj situaciji su non stop gledali da mi dijete iz bolnice eliminišu, gdje da ga dovedemo ovdje. Da. Ali eto, uz neku pomoć i sve to prijatelja, tako da je ostalo. Što vam je stigla pomoć do sada? Kako vam je pomoć do sada stigla? Pa dobro, što se tiče onaj pomoći... Organizirano, mislim. Jes, dolazi svima organizirano, međutim, evo, pošto sam ja u skupštini ili nije, ako Bog da, bit će sad u Sarajevu u srijedu. Međutim, mi ovi smo dole u Žepče pozvali sad u srijedu, najvjerovatnije na osnovu svega toga što je dijete sve izgubilo što je radilo te 2 godine, pa su me pozvali sada dole ako Bog da, pa kaže,
najpotrebnije, pošto djete tu ideš, sad faktički ne možeš se nikako prebacivati. Ne verovam da bile kuće te osigurovane i nešto otporano, ne. Ne, ništa, ni auto nećeš ti, ni od auta ništa. No ima, pazi, imaju tu neke, kako ono kažu, klauzule, gdje će oni kazati, nemaš pravo ni auto, to sam platiti, ništa. Ali eto, ja kažem, sve je u redu, ali za dijete, prvo mi je to bilo i najsretniji sam, znači što je Allah mi ga sačuvao da je živ. Pa ćemo vidjeti sad sve kako. A za dijete ću se normalno boriti za njegovo sve, jer pazi, tu su, mora biti ozljedni, nije list ošteta, tu mora čovjek tražiti, što ne bi volio, 20 godina, tek je 20 napunio u martu. Još jedan, ima još ispod ovog sprata, još jedan dole. Ovo je treći. Ovo je na trećem smo. Mi smo na trećim. Pa možete ići do dole, hoćete. Hvala primu, provirite. Na kad ćete biti, djeneni, još te biti tre kače. Presaj ćeš ovim dikat jan pljoci ištem boljora ne ga vršimet, dhe nuk jan taricim. Kati ku dinim i tashesh kati i tret, më thëm dhe i të shkallat të mund tarim, dikat i nuk poshim ke ishtem boljora me dhe. Nuk ka gjendje për tjetu këtu, ka erë të rënd, e lakështie dhe dhëmat jan ke ishtem dëmtume, edhe këto që kanë gjerë në katën e tret. Familja janë shpëngur për kësaj shtëpije, si duket, dhe mundohem diçka prej katit e tret të shpëtojnë. Por situata është që duhet shifet dhe është vështirë të përshkruhet. Në përshanëm në vatë. Da, përshanëm në vatë në vatë blutu. Po, është poslak të përshanëm në vatë. Gjithashtu prej familjes cilë ka jetur këtu në kanë konfirmu se dheri tani nuk kanë pranuar ndima në mënyrë të organizuar apo në mënyrë institucionale dhe pastrimin që nuk është mundur të bëhet kjo, me qenë se dy katëve që me janë ngushtë plotësisht, janë mundur të bëjmë vetë, ose me ndihma prej fqinjve, ose vendbanorve të lokalit. Deri tani nuk kam pranuar asnjë ndihmë. Ja sam Mesa Shaqiri, dojden sam od opština Sarajevo, Skopje, Makedonija, во Топчич Полје, тука во Зеница, Босна и Херцеговина. И како што гледате, јас сум седнат на кровот на куќа од три спрата. Значи, гледате до каде дојде на земјата, значи, до, речи си, покривот на третиот спрат на куќата. Значи, ова е нова куќа, изградена, ново се гледа дека е нова куќа. Два спрата внатре се пуни со кал, со земја, што е дојде, значи, куќата веќе не е употреблива. Жителите, луѓето што живеа внатре во куќата, сеа се надвор, сеа се без дом, без подкрив на главата. Ситуацијата тука, ни целото село, е многу во лоша ситуација и на луѓето стварно им е потребна секаква помош, почнувајќи од медицински препарати, хигиенски, до градежни материјали. Гледаме тани парашутило со електрика, те вшатит. Dhe si që ikni këtu, së paku 5-6 metra është ngullu me loq edhe është pjesa e nalpe vetëm që në mund të ashohen tash. Konkretisht tash në e sjelin dritën e cilë ka qenë këtu një ko. Më dhënë jemi në lartësi të saj, këtë nivel. Ka qenë në këtë nivel, edhe tani kjo është, e gjithë fshati është këtë nivel është ngullu. Më dhënë kjo shtylla është këtu konkretisht ku jemi, po i gjithë fshati si që qifmi edhe përreth edhe kulmet e shtëpive dhe shtëpi tjera janë të buluar deri në këtë nivel. Shumica shtëpive deri dy katë janë bulu, plotësisht janë bulu, janë të tokë. Se nëhojimë vë Topqić Polje, në mesto të kadi se slušilo prirodnata katastrofa, më gjitha kazime. Znači, tu ka thëmë do bandera, ta elektrisnata bandera, kujat prilika e do 7,5 metra vë prirodna visina. A ние гледаме дека е само 2 метра, риску 2 метра, значи целата земја е целата површина е покриена со кал, со земја, што е дојдена куќите до два спрата се пуни,
цела суземја. Ова била улично осветлување и тоа треба да дојде сега до тука. Може да предпоставува да значи колку е пуната со земја и со кал. Моменталист Джендемин топчиш, шатин топчиш поле на зениц. Ве се смуто шифни ко тука чење крој. Крој каче шуми воло. Ма шум каче ни тад, кога пасуи. Панората го са јаду каче ни јавте до портали виз. Мулири не вшаде и чели каче ни тук. Моменталист мунт семи се кеми 67 метри целси та кути крој. Каче ни вршими маслу, уимат, еде конкретиш таш јеми дуке пар. Тоа што го инсталија, тоа што не е на регулиране римас, е да бен регулиране тера на пшат. Еден ми се риш на пшатин топчиш поле, да зеницас. Ето като на кът јес, се шмун шипник и тука ќе му лири уи. Ве кио нука аз и джумата му лири. Ма знаш му лју хрет сишки. Ве ка вшим, ма знаш пастру га вршимет. Еде, вете ме дин се кту ка чен тику му лири уи. Не цели ка калюар строи. По дукен диса шењато вогля, кога чен кулми му лирит, можемо ли снимати? Кога гледаш, тук е од малко. Керамиди. Ту дукат која чен кулми, му лирит. Кров. Ета још кречка ханген. Ме тон, прот си ишеш на ток. Да, понес, Францу, понес, може треба, понес. Еде кјо кан дот пр нјо кош шум тъ шкурт. Ме тон, нука пасу мулци шум пр тъ шкутуар джери, а посенде. Фат мирсиш нјерез нука пас шум пасиме на нјерез, пор... Дове материале јан до крецијш јан доптуар сенде. Сепсе вршими ка чене шпецито маве, која шуме шкурт дhe nuk ar мунт тë шпотен аз сенде материале, аз сенде мъ тë штрента, апо дичка преј... Јо ветм преј мулири, по преј штопиве мъ пърѓеси на кътë вшат. Ndëruar vlezër. Ndëruar vlezër musliman Macedonis. Shkupit dhe përdisi. Gjendëm tu në Toplić pole, në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku ndodhi katastrofa natyrore, ku u mbuluan me dhe dhe me loq shumë shtëpi, ku mbetën shumë vlezër tonë musliman pa kul mbi kokë. E kemi borç njerëzor dhe vlazor fetar, të ndimojmë këti populli, të ndimojmë këtire njerëzve, të ndimojmë fëmijëve që kanë mbetë pa tesha, pa ushqim, të ndimojmë vlezërve tonë se kjo mund të kthehet një ditë edhe te ne. Tash e kemi kohën, e kemi mundësin, të regojmë se ne jemi bashkë, ne punojmë bashkë dhe ne ndihmojmë vlezërit tonë nga do që gjenden. Mos harëm se edhe ne kur kemi pas nevoj për ndihmat të tila, vlezërit nga Bosnia kanë ardhë dhe në kanë ndihmuar. Apeloj të të gjithë, po sidomos të muslimanë e Shkupit dhe rrethinës të Shkupit, të bëjmë një akcion sa më të madhë, të ndihmojmë këtë popullat këtu, që pret ndihmën tonë dhe ka nevojë për ndihmën tonë. Faleminderit. Dole, još dole ispod je bio. Dim je u kuću bilo. Niko qirë të vizitës tonë në Zenic, edhe në fshatin Topqish Polje, kanë qenë Islam My Life Big TV, janë një organizatë e cila është prezente në gjitha rrjetet sociale, me faqet e tyre, të cilët kanë qenë të parët, dhe dërisa vërejmë ne, dëri tani janë të vetmit të cilët e kanë përfshirë këtë në për mediume. Kanë bërë incizime dhe kanë ndihmuar fshatin në mënyrat e veta, dhe me thonë apelojmë se gjitha ta të cilët janë të interesuar për të lidhur, për të ndihmuar, të drejtojnë në veçfaqen e tyre islammylife.tv, e cila do tjetë edhe në faqen e Facebooku të organizatës Shprehu dhe të komunës Saraj, të drejtojnë në veçfaqen e tyre në Facebook, në Twitter, apo në gjitha mënyrat e tjera. Duam të falemdrojmë për që ne mundësuan që të bëjmë këtë gjirim dhe të shpërndajmë lajmi në mënyrë sa më autentike,
dhe në mënyrë sa më korrekte. Meqense kanë qenë këtu të parët e selektarëve dhe kanë bërë incizimet, kanë qenë prezente me fshatarët prej ditës së parë përgjithësimeve dhe janë aktiv në përfshirje në të mediumeve sa i përket gjendjes këtu në këtë fshat, por edhe në fshatra tjera. Mi e dojdohme vë Topčić polje su komošta na našite prijatelji tuka od Zenica, su pomošna organizacijata, humanitarna organizacija i mediumska organizacija islammylife.tv. Tije su jedna organizacija naši braća muslimani od tuka, što bile prvite što je izlegovali vo ovaj teren, и им помогнале и ја прикажала реалната ситуација како е на терен. Овие браќа нас не водеа ни цел целовој пат да ги видиме сите овие страдања на сите овие луѓе и овие се подготвени да им помогнат и на сите други организации, институции од Македонија или од било каде низ Европа што сака да доаѓа тука, што сака да ја видат реалната ситуација, тие се подготвени да помогнат со своите средства, со своите луѓе за ова да им го возможат. И ние им сме многу благодарни и бараме од Господ или го молиме Господ да им помогне, да им даде долг живот. Хвала многу. Emër të organizatës Shprehu, i falemdërojmë të gjithë bëmirësit, të gjithë ata që kontribuon në mënyrën e vetë për sjelljen e ndihmave në këto vendbanime. Këtu duhet të përmendim aktivistët e organizatës Shprehu, komunën Saraj, bëmirësit, të gjithë ata që ndihmuan në mënyrë që të arrijnë ndihmat në këtë vend dhe në shumë vende tjera të cilat ne nuk janë të arritshme që të mund të vizitojmë për shkak të arsyeve teknike. Shpresojmë që ndihmat do të shpërndahen në kohë sa më të shpejtë. Dhe jemi duke munduar me negociatorët tanë që kjo të kryhet në një kohë sa më të shpejtë. Edhe njëherë ju falenderojmë të gjithëve dhe shpresojmë që kjo vendarje të vazhdojë edhe në të ardhmen, të ndihmojmë vëllezërit tanë musliman dhe të jemi në rrjedhoja me përmirësimin e kushteve në Bosnjë dhe sidomos të vendbanimet muslimane. Ju falenderojmë. Drago mi je. Sovina. A kako planirate da se deli pomoć? Pomoć? To ćemo mi sad uputiti, znači, kome je najpotrebnije na tom području. Znači, imamo od Zenci, imamo par ugroženih sela u Nemilskom slivu. Znači Šerići, Vukotići, Nemila, Bistričak, sve je to. Količi, Smajići, sve je to. To je Zenica, okolina? Okolina Zenci. Onda imamo Žepče, Željezno polje, a u Zenci imamo još i Topčić polje što ste vidjeli. A da li baš, pošto mi nije vidjela već je tamo Topličko polje, da li je planirano nešto za tamo? Jest, može biti. Jer oni su smješteni u garnizonu, bio je u garnizonu ovdje smješteni. Znači mi pomoć upućujemo na sva područja u Zedu, kantonu koja su poplavljena ili klizišta. Znate, na primjer, na koje selo, kakva pomoć im je potrebna? Znači, pošto ima ljudi što... Kontaktirati. Da, mi kontaktirati. Ima ljudi što imat potreba od taka... Ima neko kome je potrebna voda. Voda, ima neko. Ima voda, nema potreba za voda. Tako i tako. Da li znaš... Šta im je najpotrebnije, onda upućujemo. To što smo videli nije više strašno, mislim. To što... Што се направило Македонија за помош, мислам дека треба уште многу повеќе да се направи. Не само Македонија, сите други земји што помагаат. Јест, јест. Прошло е веќе 15 дана од тада. Да. Значи, веќе се тоа еден делом санирало. Магла, веќе смо као град био комплетен поправен. А после 5 дана кога смо отишли, остало е само мул и луѓе расчишчавају, среќују. Во Топличко полје, кај што веќе не рекоа дека не примале ништо до сега. Ma mi Zenica ih je dobro opskrbljivala. Da vam kažem, imaju dole povjerenici u mjesnim zajednicama. Međutim, svijet vi ne možete ugoditi svima. Jer ima i dio koji se ne mogu vratiti
koji je smješten u garnizonu. Znači oni se moraju hraniti i oblačiti, tako je ovaj dio sve, međutim uvijek ćete naći neko ko nije zadovoljan, ko nije, treba mu na selo gore gdje još se ne može doći negdje. Ja. Ne, tamo kad što bile nije, tamo može da se odi. Što bile selja bilo. I da vam kažem, to pripada onaj Crvenom križu Zenica i 100% su svi dobili. Ne mogu reći da nije dobro. Zato i dodatno su kamionite, pošto nije Sokolova i dodatno pred njih. Stignafe pred njih. Nije dodatno, zato su kamionite da dokumentiram je, da i pokažem na luđe da u Makedoniji. Ide to u svaki Crveni križ po potrebi. Znači Crveni križ Zenca, Crveni križ Žepče, Zavidovići, Maglaj, Doboj, Jug, Usora, nije bitno koje je mjesto. A onda oni kad zaprime, oni tim ljudima kad daju, oni daju na spisak i ljudi se potpisuju, tako da imamo kompletnu dokumentaciju gdje je ta roba otišla. Imate dokumentacije do svega? Svaku robu koja je došla. Dva paketa onaj za oblačenje one. Odjeću. Paket sa onaj tri palete onaj paketa sa hranom. Opet vodio ovdje 8 onih paleta. Paket za higijenu. Ne vidim ja tri palete to lupa. Tri palete za oblačenje, pelena za djecu 2 palete. Sok paleta jedna. Paket s hranom 6 paleta i toaletna hartija 1 paleta. I dušeci 46 komada. Kenemi përpara kamioneta se cila erë direkt nga Shkupi, nga komuna e Sarajt, ndimat e mbledhura nga gjithë banorët e gjithë vendbanimeve Komunës Sarajt, dhe më thënë është një kamion i madh, i mbledhur me ndihma ushqimore për fëmijë, gra, si dhe të moshuar. Jemi këtu pranë kriqit kuq të kantonit në Bosnjë dhe Hercegovinë këtu. Ndihmat do të shpërndahen në përgjithësi në të gjithë vendbanimet të cilat kanë nevojë, në të gjitha vendbanimet të cilat janë shkaktuar dëme të mëdha materiale. Dhe shpresojmë se nuk do të jetë kamioni i fundit që do të vinë edhe tjerë nga Shkupi. Faleminderit. Nga organizata Shprehu, Saraj, gjendemi momentalisht në Zenicë, edhe si që shifni, posa ka rritur kamioni me ndimat e grumbulluara në Maqedoni, duam t'i falemdojmë të gjithë ata që kontribuon që të mundësohet kjo, që të arrin ndimat këtu, aktivistët e organizatës, Komunën Saraj, Qendrën Kulturore të Bosnjakëve, shumë shoqata dhe organizata tjera të cilët kanë qenë pjesë dhe kanë mundësuar që të arrin këto ndima në Bosnjë, konkretisht në Zenicë. Kanë arritur dy kamiona të cilët do t'jemi prezent edhe gjatë shpërndarjes së tyre dhe duam t'i falenderojmë një herë gjithë bëmirësit dhe shpresojmë që kjo do të vazhdojë, kjo aksion humanitar do të vazhdojë sepse jemi prezent këtu në një gjendje shumë të vështirë dhe kjo është një kohë shumë të durr, shpresojmë që edhe në të ardhmen do të bëjmë edhe më tepër. Ju falenderoj. Na 2 metra pobojiš. E, dobro. Sigaste! Thank you.
Znači, higijenski, ovo ste... Siç po shihni komuna e Sarajt bashkëpunim organizatën një qeveritare shprehu ja arriti qëllimit edhe më në fund arritën edhe kamionat tash jemi duke bërë shkarkimin e produkteve ushqimore dhe ujit dhe shpresojmë të shkojmë në vendin e duhur. Nga organizata Shprehu jemi prezent në arritjen e ndimave që janë organizuar dhe janë mbledhur nga Qendra Kulturore Bosnjakë në Shkup në bashkëpunim me shumë organizata dhe shoqata tjera të cilat janë të përmendura në faqen e tyre. Jemi prezent që ndimat kanë arritur dhe bëhet skandimi i tyre në kryqin e kuq në Zenicë.